ke dumela hore ha le mona o so re hlaloseditse hore motho e mong le mong ya tsamayang mebileng a tlo re hlile o tshireleditswe kapa ishoruwe hantle ka molao ke hore re hle re kene hona mono hore na jwale ha kotsi se le teng o ke lokela ke etse ba nna ya tsamayang mebileng ana ke qeta le motho ya ntjhaisitseng re fella hona mo kapa re hle re nke methati eno ke le bona ke potso e bohlokwa ruri eo nnete sale ba bang ba hopola jwalo ntate Tau ba bang ba hopola hore ha fela re buisane le motho tseleng ya batlang re sitalane le yena e ba ditaba tseno di ka fella mono ke tle ke hlakisetse setjhaba sena sa Basotho le ba mebili ba Africa FM hore ditaba tsena tsa ha motho a qala le mala fela bophelo bona ke ba motlotlei bona bohle ke batla tjhaba sena se tsebe madi a qala tsholwa fela ke madi a motlo ke madi a ngwana wa motlotlei ya jwale ha re no lebella hore ebe e tla ba taba tse felang di bile di fella pakeng tsa batho ba babedi ke ka hona sepolesa se kenang mo le yena eno a tjhaisitsweng e ba ke tsa mohlala mo bang hona le motho a tjhaisitsweng ditaba tseo ha se yana ho qosa sepolesa ho qosa mmuso ka sepolesa e le hore wa utlwa hore haebe ho tjhaisitswe nna ntate Taumane nka se re jwale ka ho tjhaisitswe nna motho enwa re se re buisane jwale ke kwalanyewe a ka nnete ha se nna qosa mono ke sepolesa se qosa mono mme ka nnete ke kgola motho mo le motla tshwana a hlahlatsebe hobane re fumane ditaba mona ka nnete tse tshosang bona ba haesa le mo le monga ka ba di fumana ofising ya haemane jolo fumana ho thwe batho ba ile ba tjhaisana o fumana hore motho o ile a tjhaisa Taso jwale ba Taso ya ba ya mo batla matshidiso mono a se ke tiketsa mahlala e ba jwalo ho sotho ditaba tsena di fedile ke bana ba di sebeletsa thokomane mo baleng ba e re ka mogana ko ha Maria kena tsena ka re ke utlwa suka sa gabe na se jwang se gabe ha se kena motho yana gutli a go polela tsa ke le ka tjha a re le hetla lena ka la ka le bohlokonyana e se le opa jolo gutlela ho motho ana a ile mo faske yana a ile mo chaisa ha ke ba ile ba ka taba tse di fedile ha ba dumellana mole jwale ke eno sa re a tsheka ba kala ditlamorao tsa kutsi yane o lo ya mpakela yona ka nete ke utlwa ehlile mahetlana ka sa ba bohlokonyana ha eba Maria tjena ka nete ke kopa o kontshiditshidisa hapela ka ketana ka diketjana nyana tse hlano jwale e ba jwale motho wa batho o tla patala molebe hobaneng ba le babedi ha ba tsebe ditokelo tsa bona tlola mola ha ile teng e tla le wa sepoleseng ke sepolesa se tla bulanya weno mme ya le matsing yana le malla tseleng o tla putswa fela ke LNIG e leng insurance ya rona e insurileng maphelo a rona tseleng mona yanda mme ka nnete ke bothata bo re bo fumane batho ba qete ditaba tsa bona kwana jwale ha ba khutla ba tle ka sepoleseng ka mona jwale o tla fumana hore ha ke le ka bua mona ke le ka bua ka hore rona ha re kena ho bana tlola mola le teng jwale fumana ba se ba kenane le dipatlisiso tsa rona jwale ba se ba re senyeditse nyewena jwale re tlo tlameha ho e qala qalong jwale o fumana hore mme ka nnete ha se ditaba tse batlang ha bobebe wa tseba ntate re tshwere ha o so thuntheditse sebaka sa ketsahalo e ba ho so le thata le ho batla ho fumana mapaki a mang mono so ka nnete ke ipeletsa ho ba mamedi ba hao le Basotho ka kakaretso hore ba tsebe hore kotsi ha e etsaetse tseleng ho tlalelwa sepolesa mme sepolesa ke sona se tla bulanyewe se qosa ka tsela e nepaetseng ho latela hona se ka mapaki a sona se fumana e le mang mono e bang o kgannile ka bohlaswa jwale nyewe tse bo kena makgotleng ha nyewe ntse kena makgotleng ke mane mo re thusa motho eno a rona le maletseng tseleng mona hore jwale a qeteletsa ilo fihla mane LNIG matlang ho fumana matshediso teng yanda mme ka nnete mangaka o tla ba sa a hatikela mono ho bona hore re lo fihla mane LNIG re lebeletse hore na motho a ba ena le eng Mamedi metsotso ya rona e 14 mo re anteng ho raki ya boraro that re ka ra kena mono rona bale ha ele mona Mpiti a se a le ditjena hore na bale hana bale ha ke se ke le metsi na ho hlokala enleng ho ya fihla mane mo hleng bale ke se ke fihla matshediso
ha ke le bua ntate Serame o sa di otlile ntate Mpiti mono ka makgetha magolo nete sale a hlile a fana ka selelekela bona hantle na ditaba tse re tlileng ka tsona bona re tlotla re tsamaya le ho kae hantle hona le taba e buileng mona na ya bohlokwa ntate Serame le rona ba mamedi ya taba ena na ya kutsi ha e kala etsahala hore tlo ya molao e se le teng ile go taba ena tlameha hlake hore ha kutsi e kala etsahala mmileng mane ne taba eno e bolela hore tlo ya molao e se e le teng mme ha ke a tseba ba Basotho hore tlo ya molao ha e se e le teng jwang kampong jwang taba eno e tlameha e lo tlalewa seponeseng e lo ha ka ba tseba fela hore ha o kala ho ba le ho tshaiswa tseleng mane ne kapo koloi ya mea e ka ba e tshaisa taso kapo e ka ba e tshaisa ntja kapo e ka ba e tshaisa eng kapo eng ba tlameha ba tsebe hore taba eno e bolela hore tlo ya molao e se le teng mono mme tlo ya molao jwalo ka se ke tsholohe jwang kampong jwang e tlameha e tlalewe seponeseng mane e le hore ke taba ya bohlokwa ya pele eno ba tlamehang go ba e tsebe mme e tla ba thusa hore ka moso ba tsebe hore ha fela kutsi e etsahetse o sa tsotele hore na ke ya mofuta o feng fela ya bohlokwa go re taba tseno di tlameha di qetelle di fihlile maponeseng mane hobane jwale tlo ya molao e etsa wa e se etsahetse mme kholotso e tlile ngata tabeng tsena na jalo ka o se o tshulo ntate Serame hobane ke a kgola re le seponesa sa sephethephethe re ithutile nnete sa le hore e hlile boholo ba Basotho e hlile ha bana le sedila hore na ha kutsi e etsahetse mmileng mane e ka ba mohlomong ke taso jwale o la tshaiswa a tshela mmila kapo e ba ene le mopalami jwale o lemetsa le ka hara koloi hore na hana se wa tlamehang ho se etsa kapo se wa tlamehang ho latela hore na ke difeng ke tshotjena hobane o tla fumana hore hangata ho fetanyana o fumana hore ofising ya rona mane ba kena ba kolokile Basotho ba tlotla ba lla ka nako o fumana hore e mongwe la hlaelwa ke kutsi o fumana hore se bile nna nako e telele selemo kapo ho feta mono jwale o fumana hore ka taba ya ho se tsebe motho wa batho nnete sale e la ga ha qeta o tshaiswa mono ya ba motho a mo tshaisitseng wa monka o fihla mo isa sepetlele a mo patala sepetlele jwalo ba ntse mo thusa ka go bona hore na ntse mo patala jwang bakeng sa hore mohlomong a nna mane mo re reng go a hlatsujwa ke ngaka ka potso a check up ka bokhutswanyane jwalo o fumana hore ka mora nako motho enwana wa rona a tshaisitsweng khona a tlotla a fumana boeletsi ka po jwale e mong a mohlale sedimo a ebo ka mora go tshaiswe ke koloi na o la ka ya wa fumana matshiso ka po wa batla matsidiso jwale o bona hore motho wa rona nnete sale ke go hloka tsebo ona sa tsebe jwale go hona makala go bona le taba mfuta o jwale o fumana hore go hana tla gola dieta jwale a tlo senya rona manene ya sephethephethe jwale a lo teka ditaba tsa hae hore kana ka hlaelwa ke kutsi ya mmileng selemong se fetileng jwale motho ana ntshaisitse a nkuka nkisa sepetlele jwale kapo kana go mo fumana hore hangata ba bang o tla fumana ba bile ba fihla office mono ba se ba tswa kae LNIG mane mme e le taba o se tsebe fela hore nkebe ka ya LNIG mola ke support mapolising hobane jwale hona le ditokomane tse LNIG le di hloka mane tse tswang seponeseng mane e leng hore e nngwe ya bohlokwa he e ba tameang ho itseba Basotho ya bobedi ha ke feta yane ya hore tlo ya molao yona e tameang ho tlalewa e ba tameang ho itseba ke ha hore LNIG mane e leng hona mane mo ho fanwang ka matshidiso a dikotsi tsa tseleng o keke wa ya o sa feta maponeseng pele e le go keke wa LNIG o sa feta maponeseng pele go bana jalo ka se ke hlalositse LNIG o la le ditokomane tse e lo di hloka ho wena tse tswang kae seponeseng mane e leng tsona tsena tse re tla re bua ka tsona tse ding tsa tsona he hore na ba tlameha a ba tshwere eng le tsong la hae ha ya kae LNIG mane hobane jwale ha sena ditokomane tse lotlile ba lo mo khutlisa hobane jwale LNIG le yona e batla hore tlaleho eno be ile ya fihla maponesa ya sebakeng seno no ba fihla ba ithuta ditaba tseno tsa kotsi jwale ba be ba shebe ba bona hore na ho a lokela hore ba fe motho eno matshidiso ba ipapisitse le ditokomane tsane tse kitseng ba tle be ba fumane kae mane maponeseng mane jwale ke a kgola go tlotla re qala hore na jwale kotsi ya se etsahetse hana jwale methati e tlameang ho bua hana ke efeng hore jwale ba tle ba qetelle ba thusitswe mane ke se ke hlalositse hore ya pele ke eno ya go kotsi tla tlalewa seponeseng mane e ka ba moqhobi a meile mono
a tjhaisitse motho jwang kampong jwang molao ntse o hlalosa mono hore a ka nete ya modimo ha o so o tjhaisitse motho kapo o tjhaisitse koloi e nngwe fela o le moqhodi o so ema sebakeng seno no sa kotsi seno jwale o tsebisa maponesa jwale maponesa a tla tsebe hore a tla tlotla a sebetsana ditaba tseno empa hona le maemo a nene o ka fumana hore jwale ho tjhaisitswe taso kapo jwale hona le batho ba lemetseng mono ba tlameha ho etsa bang ho potlakisetswa sepetlele mane e le hore molao o boetse o fane ka nako eno ya hore mo e bang jwale batho ba lemetse mokhubi a jwalo kapa a meideng tabeng tseno a ka potlakisetsa mokudi eno sepetlele mane e le hore a lo fumana kalafo hobane jwale bophelo bona bo tla pele nnete e sale e le hore taba e re tlamehang ho e potlakela ha kotsi e etsahetse ke ya ho bona hore maphelo ona a bolokehile e leng hore mokhubi a jwalo a ka nka taso e jwalo he potlakisisa kae mane sepetlele mane fela jwale he molao o ntse o hlalositse hore yena mokhubi eno ha a tloha mane ne sepetlele mane ha sa qetile ditaba tsae o tlameha a etse a kgutlele mane ne sebakeng sa kotsi mo kotsi e etsahetseng jwale a ba tsebise seponesa lebaka le leng fela ke taba yane ke le ka hlalosa pele he ane ke qala taba tsa ka hore tlolo ya molao e se le teng ke mokgona molao o ntse o fane ka taba eno ya hore motho ha a lemetse a ka nkuwa a iswa sepetlele fela jwale he ha o so entse jwalo he wena mokhubi khutlela ka sebakeng sane sa kotsi mo e etsahetseng he jwale o tsebise seponesa se etse jwang se tsebe hore se hobane jwale yena motho eno a rona a tjhaisitsweng ke koloi hona le tokomane tsa tlo di hloka he hore a tla etse jwang a fumane matshediso ke mokgona ke reng e bohlokwa taba eno basotho ba tlameha ba itsebe hore taba enana ya kotsi ya tsedi e a tlaleuwa ho sa tsotole maemo rona ke a feng e tlameha e fihle kae e fihle seponeseng jwale he seponesa se tsebile hore na le kotsi ya mofuta ono e ka ba o tjhaisitswe taso he mothati wa pele o go nka ko ona ono wa go he re sebakeng seno no sa kotsi mo thong kotsi e etsahetse jwale re fihle re hlahlobe boemo hore mohlomong he boemo ke bofeng kotsing eno hangata ho feta hanyanyana mo ho lemetseng batho kapo mo tjhaisitsweng batho nete sa o tla fumana hore batho ba se ba potlakisitswe sepetlele jwale mothati wa rona o bedi he kwa hore ha re qala re tloha mo sebakeng seo sa kotsi he re potlakele kae sepetlele mane mo batho ba isitsweng teng e le hore re lo fumana maemo a bona hore na ke a feng jwalo mohlomong le ona mabitso a bona jwalo hobane qetelong ya letsatsi ke taba tse re tla tlameha hore re tlo tla re di etse jwang re di ngola ka dibukeng ka mane hobane kotsi e nngwe le nngwe ha e etsahetse ditaba tse eno jwalo ka se ke tlolo ya molao e teng ke taba tse tlamehang hore di lo ngolwa ka dibukeng ka mane mme re tlo di ngola fela ha re ile ra fihla sebakeng seno ga ba ga fihla kae sepetlele mane ne mo bakudi ba nono ba rona ba ileng ba potlakisetswa teng jwale ebe he qetelong ya letsatsi ha eba moqhobi wa rona he a khutletse sebakeng sane sa kotsi jalo ka se ke hlalositse re le seponesa re tlo khutlela hona sebakeng seno sa kotsi le moqhobi eno a tshwanang lebaka la rona le leng le leholo la gore re fihle sebakeng sa kotsi ho na le ntho ena na o thweng ke e tloetswe ka hore ke mmapa basotho ke a tseba ba tla o kusia ka pelenyana ha ke re mmapa le leng la mabaka a etsang hore re fihle sebakeng sa kotsi kapo kotsi e tlalewe re be go fihla sebakeng seo hobane ho na le ntho ena e bitswang mmapa eo seponesa se etsang ha se fihla mo kotsi e etsahetseng e leng e nngwe ya dintho kapo ditokomane tseo jwang kampong jwang ha o fihla mane LNIG e tlo tla e hlokahala e le hore ha mmapa o le siko LNIG ke ba tseba ho thusa tla sa maemo a feng kapa a feng e le hore ba tla o khusisa he hore na ho bohlokwa ha kae hore kotsi e tlalewe jwale maponesa a sebakeng seno sa kotsi a fihla etse mosebetsi wa ona a hore a nke taba tseno tsa bo mmapa hobane jwale qetelong ya letsatsi ke e nngwe ya ditokomane tsa bohlokwa tse hlokahalang ha kotsi e etsahetse e le hore jwale taba ya LNIG ke tsebe hore e sebetsa hale ha hantle e le hore se ke buile ka taba ya mmapa e le hore mmapa ke tokomane ya pele taso ya rona tsebang o tlameha a be le yona ha kotsi ile etsahala mme ba teng ka seponesa fela ntate jwale ke ke fetela tokomaneng e nngwe ya bobedi ho na le tokomane ya bobedi ena na ntate Mpiti o la ho na le mantswe a mangata thata jwale re tla sitwa hore ka Sesotho re tle re leke ho a beya ka Sesotho ho na le tokomane ya nene ya ngakeng eo re motho ha le metse ebe re le seponesa ka tla fa motho eno a le metseng ba etse ba Basotho ba bang ke a tseba e teng pampiri eno e toruweng batho tjenana re bitsa medical form mo kgwa yona ba e toruwe batho tjenana ba etse ba Basotho e le go tokomane eno ke engwe ya tokomane se ke reng
jwang kampong jwang ha o ya LNIG mane e lo hlokahala mme ke se ke hlalositse hore e tswa kae seponeseng ke ntse ke tisa taba yana ya go Basotho ba tlameha ba utlwisise hore seponesa se tša se tshola ha kotsi e etsaetse hobane jwale hona le ditokomane tse mmalwa tseno tseo lo tlameha ho fumana seponeseng mono jwalo ka tseno tse pedi tse se ke buile ka tsona tsa hore ho tla ba le mmapa o tla ba teng hona seponesa se ile sa ya mono jwale e be taba eno ya tokomane eno e kitseng ke medical form eo seponesa se tla fihla se tlatsa hona le karolo e fihlang e tatswa ke seponesa tokomaneng eno e medical form se be se otla ka stamp seponesa ha se qeta go tla ka stamp seponesa se tla fa ena motho eno a ileng a lemala tokomane eno he ka yona pampiri eno jwale a etseba ya mane ne sepetlele mane mo ileng a amoelwa teng ka mora hore kotsi etsa hale e lo etsa jwa mo e lo tlatswa ke ngaka hona le karolo e fihlang e tatswa ke ngaka medical form mono ngaka ha qeta ho tlatsa mono o tla ba tlatsa bontsha fela hore na motho ha rona hore o na le metse ka mokgwa o se bopo se feng jwale ngaka e be fihle o tla ka stamp ka hona medical form mono e leng hore medical form mono ha o ne pahetse hantle o tlameha o bo di tlatswa ke seponesa wa ba o tla ka stamp sa seponesa o tlameha o bo di tlatswa ke ngaka wa ba o tla ka stamp sa ngaki ke a gola ke mpa ke tshotshena hobane ke ithutile hore ba bang ba Basotho kapo bana ba bolo tla fumana go taba ena ya medical form bana le hore kana go mo fumana hore o fuwe maponeseng mane nete sale wa tlatswa wa ba tempu jwale be wa unka o ya kae o ya mane sepetlele mane jwale o fumana ha fihla sepetlele mane hangata hanyane o feta hanyane o tla fumana hore ba fihla le ona ngaka e o tlatsitse nete sa fela jwale o tla fumana hore ha ona stamp sa ngaki ke bona ka nna ba e be le taba ba ne mohlomong ba sa hlalosetswa hantle mohlomong ha fihla ngakeng mane hore ngaka ha e qeta ho tlatsa mo jwale o tlameha ho fumana stamp ka kae jwale o tla fumana hore ba fihla ba sena o sena stamp empa he re ne re ba kgotlise hore go kela ngakeng mane ne e lo tempua pampiri na e le hore medical form o ne paetse ha ona le stamp tse pedi ona le stamp seno sa maponeseng o bile ona le stamp sa ngakeng mane e lo ke se ke bile ka ditokomane tse pedi ntate Tau Basotho ke a dumela ntse ba ngwana fatshe taba tsena ba ndi bohlokwa go nnete sa ke dumela jwalo se re bile ka ditokomane tse pedi ke taba ke mmapa jwale se le taba ya medical form jwale ho betsa hape he hona le tokomane e nngwe hape yeo jwang kampong jwang ha motho a ile a mea tsileng ha ya ile NIG mola jwang kampong jwang e tlameha hore e be teng tokomane a ke a thuswa ha tokomane eno le siko